Ase ekanisa ya Nyabigena SDA gotoka ebunge ya Kitutu Chache South ekaunti ya Kisii nigo barure okoboria naboigo okogania gochia ase abaibori gosegeta abana babo gotamera chikanisa buna enchera eyemo yokonyora amaigerio ayio arabakonye koimoka kemoika naboigo arabakonye ase amagima abo y'amatuko ya ankio. Abarisia abwo nigo boigo bakwaneire naboigo goichanera Ogokina kw'amariogo y'ogotiinia ane mono ase abasae, egento kiaireire ogotantana kw'amagima y'abasae abange, buna Gabriel Nyakundi agotomanya ase oroboti rw'okobwatia. Abarisia korwa ase ekanisa y'Adventista Kenya Bigena eyio egotoka ase ebunge ya Kitutu Church South ekaunti ya Kisii nigo baganirie abaibori gosegeta abana babo kogenda chikanisa. Nigo baganirie abana kogenda chikanisa buna enchera eyemo yoka y'okoekinia na konyora amagima are motwe amaya. Abaibori naende buna abarandia naende buna abarisia, nigo twakuureire abaibori ng'a tosegete abana baito bachiche ase ekanisa, egere banyore amaigerio amaya korwa ase abarisia buna aba, amo na abarandi baito, ekero batigane ne emegusho emibe y'ense eye. Amatuko amambia igoro oboraai bwe chikanisa chiaito amo nense yonsi etegemeete abasae baito. Boigo nigo bagania abasae gotiga gotumeka amarioko y'ogotindia, ayio aranyare gosiria amagima abo. Abasae na kobakurera batame korwa ase ebinyugwa bigotindia, ebio bikoreta amaakwa amange buna amarwaire. nonye ne chisegi, naende areta nonye nogoturubana ase emechie, inyigwe buna echang'aa, nyasore, mariogani buna kuberi, na ayande amange agosaria emebere, afya ya omonto, iga abasae baito nabo tokobakurera banyare koba bagotama korwa ase omochando oyo ocheire ase ense. Egere batamere Omonene, bache ase ekanisa begere, egere basae bagosemeria ase chinguru chiankio. Tiga Nyasae akonye abasae baito ase orogongo rwaito rwa Gusii, nonya na ase Kenya yaito yonsi. Tebaganirie abasae gokora omokia ase amasomo abo. Abasae baito ritang'ani bache ekanisa, basome ase chisukuru bakore omokia, na ekanisa nkobegeri tore gotama korwa ase ebinyugwa bigotindia buna echang'aa, ebusa, chinyasore, chisigara, ebio ebigosaria. Egere abana aba bakine bamanye Nyasaye, babe abogosesenigwa ase ekenyoro. King'o ripoti eria egetaseni bwanchete kiane gekomi ki'egetembe. Korwa ase ebunge ya Kitutu Chache South, ekaunti ya Kisii, inche nkorokwo Nyakundi Gabriel.